ព្រះអង្គមានព្រះបន្ទូលថាបើកសាងប្រទេសកសាងប្រទេសឲ្យខ្លាយទៅជាស្ថានសួគ៌បើកសាងមនុស្សសូមកសាងមនុស្សឲ្យខ្លាយជាទេវតាអញ្ចឹងមានន័យថាការកសាងប្រទេសត្រូវតែផ្សារភ្ជាប់ជាមួយនឹងការកសាងធនធានប្រទេសមួយចំនួននៅក្នុងសកលលោកនេះយើងឃើញហើយថា bắt bằng hai đó kỷ rụ sạc hạ cam từng ơ nơi không thay ni lưu bình ni nhóm bà gạt nà thma xôm bất bà kên tha bà dông tam tu sân nạ bà bát chê vỳ răn tì bà mpì bà ơn mình bà tu sân nạ tha co sang bà tê chiết ឲ្យ ខ្លាយ ទៅ ជា ឋាន សួគ៌ ទស្សនៈ តល របស់ បាទ ជា មាន ទី 7 លោក ព្រះអង្គ មាន ព្រះ បន្ទូល ថា បើ កសាង ប្រទេស កសាង ប្រទេស ឲ្យ ខ្លាយ ទៅ ជា ស្ថាន សួគ៌ បើ កសាង មនុស្ស សូម កសាង មនុស្ស ឲ្យ ខ្លាយ ជា ទេវតា អញ្ចឹង មាន ន័យ ថា ការ កសាង ប្រទេស ត្រូវ តែ ផ្សារ ភ្ជាប់ ជាមួយ នឹង ការ កសាង ធនធាន ប្រទេសមួយចំនួននៅក្នុងសកលលោកនេះយើងឃើញហើយថាវិស័យសំខាន់នៃប្រទេសនោះគឺវិស័យអប់រំណាវិស័យអប់រំហើយនឹងវិស័យសុខាភិបាលកាលណាបើប្រជាពលរដ្ឋរបស់គេមានសុខភាពល្អខួរក្បាលគេល្អថែមទៀតគឺថាធ្វើឲ្យសុខទេសគេរីកចម្រើនខ្លាំងមកអញ្ចឹងហើយបានអាការដែលយើងប្រព្រឹត្តធ្វើនេះជាលើកទី 1 ហើយបើតាមប្រសាសន៍របស់លោកប្រធានមន្ត្រី ឬក៏ព្រះសង្ឃដីការបស់គណៈសង្ឃខេត្តនិងគណៈសង្ឃស្រុកគឺថាយើងមានគ្រូជាច្រើនដែលជាគ្រូជាប់កិច្ចសន្យាមិនមែនជាគ្រូក្របខណ្ឌដូច្នេះការបង្ហាត់បង្រៀនគឺមិនអាចល្អទៅទាំងព្រមទេគឺអាចមានខ្វះចន្លោះខ្លះអញ្ចឹងហើយបានវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលនេះគឺជាវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលមួយដែលមានសារៈសំខាន់បំផុតគឺសូមឲ្យការបណ្ដុះបណ្ដាលនេះ បើសង្គមប្រទេសជាតិសូមឲ្យខ្លាយទៅជាស្ថានសួគ៌បើមនុស្សសូមឲ្យខ្លាយទៅជាទេវតាទាំងមិនតន់អស់ពីជនទៅថ្មីឲ្យមានចំណេះជំនាញជាផ្លែផ្កាក្រោយពីទទួលបានការអប់រំសិក្សារៀនសូត្រគ្រប់ព្រះអង្គគ្រប់គ្នាពាក្យបុរាណបានពោលថាសិស្សពឹងគ្រូជាងគំនូពឹងជក់ថ្នាំ មនុស្សល្ងងពឹងកម្លាំងរះឬប្រជាជាតិខ្លាំងពឹងកម្លាំងសាមគ្គីມັນអាចខ្វះបានទេបើខ្លាចជាអ្នកដែលត្រូវបានគេពឹងគឺត្រូវតែមានខ្នងបង្អែកកុំឲ្យដួលអញ្ចឹងគ្រូដូចគ្នាកាលណាបើយើងមិនមានចំណេះដឹងពេញលេងទេគឺមិនមែនតែយើងម្នាក់ទេដែលដួលអ្នកដែលថិតនៅក្រោមឱវាទការបដិសបដារគ្រប់គ្រងរបស់យើងក៏ មានបញ្ហាដូចគ្នាខ្ញុំប្រកាសណាអាត្មាសូមប្រគេនចំណុចមួយទៀតថាបើយើងបំរុងនឹងខ្លាយជាអ្នកដឹកនាំគឺត្រូវតែមានភ្នែកភ្លឺហើយបើយើងខ្លាយជាអ្នកដឹកនាំហើយភ្នែកយើងមិនតន់សូវភ្លឺទេគឺយើងត្រូវតែរក្សាភ្នែកយើងឲ្យបានល្អគណាភ្នែកភ្លឺក្នុងទីនេះ ក្នុងពុទ្ធសាសនាពុទ្ធជាម្ចាស់បានសម្ដែងហើយថានត្ថិបញ្ញាសម្មាអាភិពន្លឺអីស្មើដោយពន្លឺបញ្ញានឹងគឺមិនមានទេអញ្ចឹងមានន័យថាពន្លឺបញ្ញានេះគឺសំខាន់អញ្ចឹងបន្តបន្តិចទៀតមិនច្រើនទេខ្ញុំប្រកាសអាត្មាសូមបន្តខ្លឹមសារតិចចង់ប្រគេនថា ខ្ញុំប្រកាសណារោគឃើញខ4ណាខ4ដើម្បីជាទស្សនៈទានភ្ជាប់ជាមួយបទអន្តរាគមឬក៏សន្តរកថាស្វាគមន៍ក្នុងពិធីបើកវគ្គបដិសប្រដាននេះទី1ខំរៀនទី1ខំរៀនបដិជគុណញាតិញោមទាំងអស់ជាសិក្ខាកាមមានន័យថាសិក្ខាកាម តែជាគ្រូណាតែជាគ្រូអញ្ចឹងខ្ញុំប្រកាសណាសូមប្រគេនថាខ4ទី1គឺខំរៀន
cam riêng đi dân đăng hai chạ dân đăng từng ác này hai đôi chỉ không chạ tụ đom cam miên để dê hay ăn để riêng cam miên để dê âm pi sậu chạy bộ lý phần tai nhom bậc cao na sôm lực nơi không bệ át thạc tha át thạc sa lên ni át thạc tha cam pi tham sang gần đây bệ hạ bị tham năng lục ban chạy chạy bay bệ hạ bị giật là bệ hạ bị giật miên bay ta sao mà nã ba bậc chân để bua không bổn Phật sa sơn này cú đào ca sặc sa dạng đôi mặt đây không bà ta cả tha nâng lục bàn bình chuyện tì mũi à lạc cật tu và mạ bà để giặt à lạc cật tu và mạ bà giặt đấy không bà ta cả tha à ta sa lần này lục bình chuyện tha chia ca sặc sa ông bà má đôi chạp bua pi cần tuổi pi cần tuổi là pi cần tuổi à lạc cật tu và mạ bà để giặt không sạch đây bình vua này bà ta cả tha lục bình chuyện tha thì khổ rụp ná đầy sạc xa đầm bấy bôn bòng prát ná liếp sạc ra thầm một giang ní chung bà tha lạc cật tú vô mạng bà rạy dặn tì mùi tì bì phân đê kê rì kạ bà rạy dặn phân đê kê rì kạ bà rạy dặn ní miền đây tha chỉ ca sạc xa rồi bác bà rạy dặn bà quân đầy lúc ọc gà lê bà đá bạn ta lúc nào ta riêng chẳng hạn lúc nào ta riêng nào ta tỉnh tinh nào ta xóa thiê ta ca sắc xa rồi bỏ bệ hạ rịch bộ quân này miên thân nạ bệ hạ rạ hạt bệ hạ rạ hắn lúc mình đâm bay liếc to từ tiệt tế à ca sắc xa đâm bay mình đâm bay liếc cái lê to từ tiệt nốt lúc hào tháp phân đi kê rì kạ bà rạ dạp chỉ ca sắc xa rồi bỏ bệ hạ rạ hắn sắc xa này đầm bay trô truông chấm hay đầm bay tê hay bần to tê bần to áo ấy nẹ cao ấy nước bán sắc xa bần to chẳng hãy bán bệ rạ hân lô nâu miên ca sắc xa nước mình mến nâu khăn ông nây sao lạc sự kịch đầm bay xâm rạch khăn ông kịch liếc bóng cái lệ thì ca sắc xa bà rạ dắt chùm lệch tì bì nì tì bay nì xa rạ nạ bà rạ dắt nị sa rana pa rayat cứ chỉ ca sắc xa đầm bay lia cả lệ chân đôi chân này kho tì muối nị cứ khom riền tì pí khom rộp khom riền này rộp nị mình bên rộp trop sập bát đôi cổ hoa tế bà khăn ông thần nạ dương đẹp búa cứ khom rộp chùm này mình thèm chia sẽ đánh đôi ngày nị cứ vẽ và đọc và đá đó kể rụ sạc hạ cam tầng ơ phần này bụt cả sạc xa và thóm tu tầng khát bình tìm mình chế cơ dương nòm khá nia màu khom rô chùm này bình thaym nông chùm này ní mình chùm bùa tay chùm này tế xùm bay tay à ha chàn chọc ní có dương kết thà nông sạc sản áp bởi mì chạy diện ní và xong dương mình ai khoác bàn tì cứ sẽ cái đấy chia riêng và lấy tha vị để diện sẽ cái đấy chia riêng đi sầm khăn nông sầm buôn rồi bóc vị khô để hào tha chạm tổ pa để sắp tới sầm nhưng mà cả na sông bạc vùng cái chọn cái lấy nâng bình tích tì mũi pa để mau khạ sang và đã sầm đầm bay áo pa để mau khạ sang và đã sầm miên sẽ cái đấy bỏ rồi sắp tới bán trăm bạch miên sẽ thi chặt tới sắc nơi nông nâng vì pru nẹp bu bạch chậm bàn ní cứ dương miên chậm nuôn khá mình tra anh thế đại lúc kết mình đòi hai miên là hốt đòi mình chưa vì nay nắng lúc thắng sờ xe to kia tê mình mến chia về phật đi cà tê chậm nói ní đại nhom và cạn nam mơ khơi thà đầm bay áo pa để mau khả sang và đã sờ bố cư sạc hạ bắt tiếng bì rồi mà phải phẩm phân rồi bỏ nếp bố chiếc bì khổ nâng bỏ rồi sạch tập bán tôi tệ miên sạch thi chạy tập sạch hay sạch thi chạy tập sạch nông tí ní cứ bàn đó tạ tha kẻ tạ bố thi sạch thi nông chùm nóm nây sạch thi tầng buồn nâng tì mùi tì bí ân trì dạ sang và rạ sâl đầm bây ở ân trì dạ sang và rạ sâl bỏ rồi sạch tập bán sâl đại bỏ rồi sạch bố sạch đây sẵn rùm nâng trâu miên sạch tệ chạy tập sạch sở đẳng buôn cứ miên chặt tật sắc buôn là không nồng sở tệ chặt tật sắc đấy vì miên sở phê viện lại khả năng rồi lực đăng toàn sở phê viện không cao sừng rùm nồng ai miên chặt khôn tri sao tân tri khiên nhân tri chi vậy hân tri ca nhân tri miên ẩn tri pram rư của môi mình nhân tri mùi tiếng đấy từ miên sở tệ
chân bậc khoa sự tệ hay entry tiếng pram đại bậc prate không ca sừng rùm bỏ bị khâu ao entry dễ sang và đã sờ bỏ rồi sờ tập ban nước mình ai tự rủi tệ những tỷ pì tỷ bay ai chi việc pa rồi sờ tập sờ ai chi việc pa rồi sờ tập sờ này cứ sẽ cái đây bỏ rồi sờ này sờ pol cứ ca chỉnh châm chỉ vật rồi bỏ bị khâu nốt cứ từ miền chặt tập sặc mũi tiết cứ vị rồi dễ chặt tập sặc pol cứ sẽ cái đây chỉ diềm cái nào pol cứ sẽ cái đây chỉ diềm đôi chỉ cam chỉ diềm đúng muốn bàn bạc hay phải chấp bàn đi vật khác ở đại bàn bàn này thì mũi an thật lục tên tầm mà sẵn cho ai đây chẳng tớ ở bàn bàn đào YouTube lịch bàn đào về nhận nhôm muốn rập bàn mà đom đó can bát ở xòm ở tùm nồng cần là can bát máu đằng đó luôn nó ở đại bàn bàn đấy của ở chặt can bàn phong à nếu coi dân tộc kinh làng bình đại thành địa búa từ tây miền cả bình là bà chẳng hãy ban đôi chỉ chuyện sai nơi vật và sát ra cả đặc cha không bao bao sọc bình đất bia khẳng tin miền chạy bao giờ ní bờ tôi chỉ bao là sát trung bình vật mình ai tru truông cả bình ba là bao và song bán tây dương bình nông vật bình nông vật hai đây bàn bình nông vật mình chọn là lúc lấy bàn là ngày bộ rán bàn phù thà ọt diêm bát ọt ọt diêm khát ọt bát sôm ọt diêm cứ thong diêm là ngay, ta ọt thong diêm cứ khát đây, đấy ta ọt bát sôm mày, nơi sọc thái ta ọt bát và bạn thì vậy, chẳng cứ chạm bát từ từ miền bát, chẳng thế cái lái đấy có chỉ tuôn để tì mũi sầm khăn sầm rầm để bố của mày phật, hay tì pí để dương tai phật nó cứ thoải gồm bẹ, chẳng hao na bờ mình ban từng phật là nghĩ có sôm ban mà đòn khăn ông mười ngày, hay chấm nói tì bay nó cứ sầm mạt thị. Vì vậy, cái ca sầm khăn đó bọn này bố mình bày thông thông tìm mối sớ thì bí sầm mát thị này ngày hay thì bày bằng nhà để dân hạ thật trái sạc khá bởi khoa, tiếng bày nâng cư của bạn dân hào nhắc mà sớ dân chụp chung phụt bò rạch sát từ cái nhiệt nhôm ngày sớ bê lửa xí nâng dân thử kênh là mạc sạc ca nơi cọng đảm bố rư cả nơi tì tăng cả lại nà sụ bù lấy dân sầm đánh thô tớ hay có đặc nông thư sầm mát thị tớ cả lạc mau một phay nửa tì đi còn mùi mau ngay tới có là o nè còn ao phật nếu chỉ chấm đoạn muối để nhom bậc cạn na sôm bậc kén tha nếu không sờ từng buôn được bao vị khẩu nâng tị bấy cứ ai chi về ba rồi sờ từ sờ đầm bay ao ai chi về ba rồi sờ từ sờ ba rồi sờ từ bán từ miến về để dễ chặt từ sạc đào tị buôn ba chỉ dễ xăm thì tạ sờ ba chỉ dễ xăm thì tạ sờ nâng sờ ba rồi sờ pol cứ cá bị cha là na không cá prapra bị chạy buôn nưng cứ toàn từ miếng pành nhà chặt từ sắc nào không đồng mùi tiền pành nhà chặt từ sắc nưng cứ bị cha là na không cá prapra bị chạy buôn đằng ai chẳng sao đằng buôn ai bỏ được sạch tờ bán toàn từ miếng chặt từ sắc buôn nào không đồng tìm muối cứ sạch thế tìm pi cứ sạch tệ tìm bay cứ vì địa tìm buôn cứ pành nhà đây nhom bậc cạn na rụm lấy tranh bị khom rô nè để tiện tôi nè chỉ việc bàn sạch từ sắc nè là chúng nói kho tìm bay cứ sần sòm rô ban mà hay sần sòm sòm đứng chân chùm này đăng chùm niên hay bắt vì sao để gì luôn cọc vàng để dân khơi tha chìa chìa riêng lõ chùm đôi lõ cứ dân sòm tích vì pru dân đang khai tới chìa nhẹ đặc nóm đang khai tới chìa cứu người ta là dân miền này plư nên cứ bật thiên là bật khẳng đàm đó tị buồn không chạy chạy miền này thay dựng tề dựng mơ bộ phút chỉ ông cùng rù bê đây bộ ông trả đăng hai mình dù tới tập bi khai thế cứ trả đăng đập rạm cát khai vị xá đào bê bộ ông chai chai thua đập ông trả đăng được ngay đập rạm cát khai à sát cái này khai à sát 200 vật xa tập bông nơi bê ý xế bạc tả nạ mê kỳ tì dù vân chia vật xa tì mùi rồi bỏ bộ phút nức cao chênh vật xa phim bộ ông chai ca nghe đó đó con trai của ông phim đồng bấy ai tao bằng to nơi chùm này đây bọn ông bằng riêng không mùi và xa nữa ta chạy chạy được chứ này tị buôn này kho tị buôn cứ chạy chạy ta chạy chạy thôi tệp tệ của dương sụp quất dương ở chỉ vật ở phía chuồn tớ cứ ở hai chẳng cứ thạp bì dương nào rúa ban phần ná dương chạy ấy dương tới chạy chạy kìa được chứ này ban chơi lực rù bình định hình đi chân đà mò nâng đồng bấy ở cạch tê cạch chạy chạy vô dụ quát cái tràn này được tuần hậu cái là cùng này học chuyện ấy chẳng bờ bờ dương mình
nằm khné chạy chạy thế cứ tha bị ở bị chôn ở chỉ biết tới vô tới ở hay ở bàn nơi thế chẳng cứ tha tới để chạy chạy đối chân này nhom bậc cả na xôm châu ruộng nơi khnông sơn trạc tha xoa công tâm tập bản này nơi khnông bát thiên độ bát bờ tròn khai chỉ niệm đặc nhóm hai bờ ban khai chỉ niệm đặc nhóm hai trời tại chỉ niệm phứ đầm bấy bồng phứ nằm phứ niệm đa tam hai khnông nó cứ rụng lệch nơi tu sơn nạ độ bát bờ bàn chỉ về màn tìm bồng phứ đại bảo an miền tu sơn nạ thá bờ co sang sừng công chiết ở khai tới chỉ sơn thàn xuống bờ khai bờ co sang mình nu ở khai tới chỉ tiêu đà hay khi nông lúc ban bị chia bị bề bạ giặt bấy thì muối à lại cả tu vào mạng bạ để giặt thì bị phần địa kiệt cả bạ để giặt thì bấy ni sa nạ bạ giặt hay trong mình chóp bàn lực lá cũng bị kho bún thì muối khom riến thì bị khom rúa thì bấy khom sầm sắm thì bún khom chạy chạy để sa bề liên miên cầm nát nhom bạ na à tham áp hiệp sôm chồ rôm tập này hay sôm một tư chấm pua tị vi đo mà hà nà khát rực cứ viện bật đọc bật đá cái nạ cổ bổng nâng cổ bổng riêng bụt cạ bật thăm sạc xa tu tiên khán tìm mình chê nâng vật bà xa xa khán ác chá khung bọc bấu sọc bật nết bria khán tìm mình chê ní bàn chì phái bạc cá xâm rạp bật bụt tư sạc xa nâng xâm công chiên bọc chương bụt tư phụ bôn bạc cá chú khán miên đó bật mình trái xong cổ bổng nâng cái nạ thịp đầy cổ bổng nâng kỳ rũ sạc khá cam tầng ơ xôm chụp tài bụt tập bộ bốn là dụ vấn nạ sạc hạ phần lễ nâng sạm bạc bây sạm bạc mạng nô tê bạc đá sạm bạc ơ chá bình đập biến kỳ nạ xong cổ bọng mần trái xong cổ bọng hay nâng kỳ nạ thập đầy cổ bọng kỳ rũ sạc khá cam sạm nạ sạc cổ bọng cổ bọng ní bạc thân nạ nô bộ nạ sạm bạc ná xôm mẹ bàn sạm rạch đôi kỳ đầy bạc thân nạ xôm ác nô mô tình.